Ro chini Joysri Goni keha chini mkhuiyouh, Miss Gonita Reang. Bung poremo Himachal Pradesh Green Hill Engineering College wo poremo, tre three semester bo panda bini course complete khe nai mai ya kho ong tong ou hing khna ou chung joto, thanngnai rao pho no chung gbangma news channel rao pho no, YouTube channel rao pho no chung nuhmo dei. Tini yo chung ro ma phailai ha. Chini ATISA, All Tripura Indigenous Student Association, Kanchanpur Division mthoh ni ong ye, chini loge mai sing phai ou chini president, ATISA ni, Bromnang Hamleha Reang, akhe secretary Kuaren Reang, jang aini uklau wo tongnai, khe jang aini krakho bai tongphainai khe, chini Khotrojoy Reang, cashier, akhe tre joto ATISA ni executive member rao, ang nijer saoh bai thanng, ATISA ni advisory committee ni chairman ong ye, tini bung bai phai ye malai phaimo ni uklau wo, bini jater jat pore thing yo, bini career, education career wo problem phaimo, rangkho poicha ni theke suru khe ye, bini nouhsingkhor ni, tini guardian mpha pho no Isor choungmo bai khe bung pho purthimbi yo bera thanngmo bai khe, gbangma bini life wo struggle khe naima ong ye tong ou. Abo no chung tini yo ATISA ni ong ye phai pho, chung nijer pho no chung pho saoh bai thanng pore tongnaima, ada pore souhpai ya kho khe ong tongmo ni panda wo, chung gbangma khe rangkho poicha khe pho no chung chuba mai ya, are pho je mai bsing chung khuinang ye. Buskang ni somoi yo pho bini account number dei rao wo pho chung nangkhruh nai bai, are sing khe, bini je pore tongmo course no fulfill khe pai phainai ni panda wo chung, yak bai, akhe khu bai, kau burdi lam burdi bai khe pho no chung nangkhruh naima choungnai hing ye chung phailai jam sei. Tini yo, bari khe khakchangma suh khe ma tong ou, akhe bung no pho no chung gbangma, kau kche naima rao, are sing khe, aro thanng ye pore naima ni bini buskang bisi baluh si ya, 21 22 girdo khe bung thanng naima ong tong ha. Aboro rao pho no kaham krung khe bung thanng nangmai nai ni bo panda pho chung joto uaingsouh lai naima ni bo panda wo chung ma salai ou. Akhe bodei rao no asuh jora no hing ye chung uaingsouh ye phailai ye tong ou. Khe tre tre, gbangma government ni jater jat scheme rao phaimo sing khe abo dei rao pho chung siming khe share khe lai naima, bung no pho no chung share khe khruh nai. Khe thanngnaima bosi rao pho gbangma chung silai ye tongmo dei, scholarship rao le chung mailai no tong ou, are hing phi pho, jater jat subida osubida wo pho chung silai mai ya, skang ching rao bo chung sninglai tongmo bung phi ya ong ye chung nangkhruhlai mai ya, are pho tini ni ching le chung, bung bai khe sninglaimo bai, are khe jater jat snung thing lama rao wo, kau burdi dei lam burdi dei khe chung nangkhruhma pho chung nangkhruh nai hing tini yo chung malai phai mi sei. Acha, nini sningmung khe? Aini mung khe Bijoy Reang, akhe mthoh ni ong ye khe Kanchanpur Division ATISA ni advisor committee ni chairman. Acha, chini dopha wo je Tiprasa, joto Tiprasa bsing yo pho no gbangma NGO pho no tong ou, political, rajnitik party pho no tong ou. Hing khe je taoh wo nang nangkhruh phaimo, nang chuba phaimo dei, brao no le kma san choung? Asa khe ou, tini yo bo ni news channel ni hoite khe chung sara chini jati yo akhe je gbangma NGO akhe political organisation tongnai ba, khe society kha tongnai rao no pho no. Bodei khe ongnai gorib brouh aro bsing sahka wo chini Bru ni bsing khe le, broi ong ye baihkhouhnai ba eto je pahar onchol wo je tong ye baihkhouhnai. Himba baihkhouh mi hing pho bini thing bodei khe financial weak mo ni panda wo chung chuba mai mo ni slái tre chuba krung, chini tre chini slái sin krung nai rao no pho no bung no phai ye kau burdi, are sing khe gbangma rangkho poicha theke, akhe brao ni family rao wo je nangkhruhma zaga wo pho, tre nangkhruh nai bo panda wo khe ang kaba ou. Joto political leaders ong tong thou, akhe NGO ni leaders ong tong thou, akhe sak baithang, Bru jati ni ong ye samung tang tongnai pho no ong tong si thou, joto pho no phai ye nangkhruh phai nai, are hing ye no tini bo joto no ma kchaih ou.